Sentru Audiovizuál Maxtal Timor-Leste realiza semináriu internasionál hodi selebra aniversáriu Maxtal ba dala 20. Semináriu ne'e rasik realiza iha Fundasaun Oriente Dili, tersa-feira, loron 7 fulan Novembru tinan ne'e. Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Soares Martins, informa, Kamstal ho UNTL, inklui parseiru sira, hala'o semináriu internasionál ida-ne'e hodi komemora aniversáriu ba dala 20 Maxtal nian, no tinan 10 Kamstal hetan prémiu husi UNESCO, rejistu patrimóniu mundiál nian. Kamstal ho UNTL, ho parseiru, halo semináriu internasionál, komemora 20 anos aniversário Kamstal. Depois 10 anos, Kamstal hetan prémiu husi UNESCO, rejista patrimóniu mundiál. Eventu importante, tanba ita halo, sei iha diskusaun, sei iha partilla de esperiénsia, sei iha diálogu entre apresentadores sira, maibé importante para kondisaun papél audiovizuál ba ita-nia dokumentáriu ne'ebé maka importante tebes ba andamentu, ba istória, ba pasajen istória luta Timor-Leste nian. I dimensão ne'ebé maka ita haree, haree husi dimensão ita-nia denu, ita-nia maluk, ita-nia irmaun, ita-nia amigu boot, Maxtal halo iha 1991, ne'ebé mak nia konsege halo filmajen ba akontesimentu 2 de novembro 1991, ne'ebé maka sai tomak i komesa haree sofrimentu no luta Timor. Entaun, importante, entaun, husi dokumentasaun ne'e maka fama internasionál, hodi haree katak Timor sei iha luta, sei iha rezisténsia, sei iha ema ne'ebé maka terus tebes ba luta demokrasia. Entaun, papél audiovizuál importante tebes, ya, hodi oinsá bele mobiliza opiniaun internasionál, husi ema ne'ebé maka, nasaun sira ne'ebé maka uluk apoia Indonézia pozisaun, sira muda sira-nia pozisaun, hodi mai defende no apoia ba Timor nia luta. Nia rezultadu ikus maka lori ita ba referendu dia 30 de agosto de 1990. Tuir nia, semináriu internasionál ne'e importante tebes papél audiovizuál ba dokumentáriu Timor-Leste nia istória pasadu, ne'ebé Maxtal halo filmajen kona-ba akontesimentu 12 de novembru, ne'ebé fó sai hodi loke mundu nia matan kona-ba sofrimentu no luta Timor nian. Enkuantu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Espírito Dias Ximenes konsidera semináriu ida-ne'e importante tebes ba mundu jornalizmu nian, tanba Maxtal sai hanesan erói boot ba Timor-Leste, liuliu erói inspiradór ba jornalista foin-sa'e sira. Importante tebes ba mundu jornalizmu nian. Tanba ne'e mak loron ohin importante, tanba ita hotu akompaña Maxtal sai erói boot ba Timor-Leste, i liuliu erói inspiradór ba jornalista sira foin-sa'e. Tanba ho produtu jornalístiku ne'ebé ita-nia belun saudozu Maxtal hala'o, halo iha 1991, halo virajen boot iha mundu ba ita-nia polítika diplomasia, hodi iha 99, ho luta ne'ebé timoroan hotu halo, husi kamadas oioin, husi forsa oioin, forsa ne'ebé ita hotu akompaña, husi militár, F-FDTL, liuliu FALINTIL iha momentu ne'ebá, forsa klandestina, no mós husi forsa diplomasia iha rai-li'ur, i no mós husi forsa ne'ebé fó sai husi imajen ne'ebé ita-nia belun saudozu Maxtal halo, halo tebes virajen boot ba ita-nia polítika diplomasia iha mundu, liuhusi audiovizuál ne'ebé nia halo, nia kobertura iha 12 de novembro de 1991. Portantu, ohin ita selebra 20 anos ba iha memória ida-ne'e, i ohin ita hotu akompaña iha aprezentasaun Memória Viva ne'ebé halo husi Sentru Audiovizuál Maxtal, hatudu istória hanesan memória viva ba liuliu ba sidadaun hotu-hotu Timor-Leste nian ne'ebé ita oras ne'e iha prosesu dezenvolvimentu nasionál nian. Partisipa iha semináriu ne'e mak Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Embaixadór Kuba iha Timor-Leste, Reitór UNTL, Diretór FONGTIL, Diretór SASCAS, estudante UNTL, inklui estudante sekundáriu Paulo VI. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.